Borithi bagwatanirite na maabisa kuuma kiri rwang'i rwa kithomo ni betite na mbere gucunkuna kaumo ka mwanki juria jutigirite nyomba ya kumama cukurune ya Kiang'ondu Mixed High School iite. Ni into bikai mono biumbite kwonokua kuuma kiri mwanki juju, juria juragerirwe kworua ni aturi ba cukuru mbere ya maabisa ba kworia mwanki kuuma kaunti gukinya antune au. Samuel Gaishima ari na riboti iji. Ndeni ya cukuru ya secondary ya Kiang'ondu, wadi ya Karingani, abisa ba kithomo ba sub-county ya Chuka, akiama ba bondi ya cukuru inu amwe na abisa ba ukaria batindite kurutha ucunkuni bwa ikarika ria utugo bwa gukira imunthi, ara nyomba imwe ya kimamo ibite na gutiga achara inene. Gutiri we aragurarua mwankini uju, ura nyumani woretwe gukurukira utethio bwa akari amwe na abisa ba zima moto. Turi mucii nika twegua kwau gwa mbu guku secondary ya Kiang'ondu, twaca tung'aritie na twaca twethira ndomu ya Ngausi ni ikubia. Ningucokeria nkatho antu ma Kiang'ondu mono mono, nontu riria moonire mwanki, nimang'aririe speed mono, mathungira kuu ndomu, maboria mwanki na runci ruria rurari matangini guku cukuru. Tio tharia twegua gukiuga gwa mbu, twaca tung'aritie twethira murango wa ndomu ni mubinge. Murango tukubunja, twacona ndethira mwanki ni wankana baba ugu. Nibo ndona ka ngenda gendia itanda ino kenda tumba kuruta mwanki umba tumba kuuboria. Nio twakasana mwanki, nio mwanki waruga riu kenda uringa mabati umacincia. Kwou mwanki wambira itandani, utambiria ndomu yonthe. Thaa 6 cia utuku, turi Kiang'ondu Secondary, baria kwethirwa kwina kamukasa kanini ka mwanki, na gakumba gukontainwa ni utethio wa ngari cietu cia kuboria mwanki na raia amwe maria bakubi bakumba kurespond na twamba gutethania. Kagita ga kuumira kwa mwanki uju, aritwa baririkana kwigua bari kiracini, aria kaumo kau gatiramenyekana mwanka kagita aka. Ndomu iria yomba gwata mwanki ni ya Ngausi, na few items ikumba gwokolewa, na nau kwina cio ciomba kubia. Ntiumba quantify damage thaa ino, nambire kuassesswa sometimes later. Thaa ino ntiumba kumenya source ya mwanki, nontu mauntu no chaos nginya thaa ino. Guti murutwa aumba kumia. Cukuru ni imenyerwe mono nontu cukuru teno ya Kiang'ondu ni cukuru mixed, na riria kanya ta gaka koneka, no twigue ciana cietu iti safe, mostly Ngausi, nontu ta riu ni utuku, iti kirathini, boys iti kirathini. Ni nkuromba management cia cukuru iria ciina mixed boarding kwigua kwina mubango mwega, nontu ndomu inu ikibia, ni kurabatie kwigua kwina muntu ukurealize, nontu ugacha kwigua ciana iri cukuru, ni nkwenda gwitikia ciana inu kairi mbikarie. Nkiripotera Weru TV kuuma cukuru ya King'ondu, wadi ya Karingani, mbitawa Samuel Gashima.